l'impact. ساتور نجم تبدا وقت ما تحب. De retour avec Sané, merci beaucoup شرفتنا vraiment du cœur. عملت تحس في الميكرو باس كي ضربتنا هيك الكل. لعبك تعمل في الكونتنت كرييشن كل attention avec votre intensité émotionnelle. Je parle beaucoup avec mon corps. On parle avec le corps. هذا كل زاد كيف تفسرين. اللي نتحرك je suis très dans le corps. عندي برشا gestuelle. Exactement. On communique 80% avec notre corps, 20% avec notre parole. هكا la règle des 20-80. La règle des 3V تتسمى اللي هي نتاع psychologue américain. يقول لك 7% بالكلام. 38% الصوت و 55% البدن. هو تأثير البورسنتاج هذا يعني تأثير الثلاثة هذوما الكور لا فوا اي لي بارول على الآخر سورتو في البروميير كونتاكت يعني ديك نتقابلوا أول مرة أول حاجة تأثر على الآخر هي لغة الجسد الوقفة والقعدة كذيك الحس نتاع الطاقة فما بالحق طاقة تتبع فينا ونحن نتحركوا ولا مش موجودة. Il paraît que on dégage une énergie ou femme a des attractions aussi avec certaines personnes. Les atomes crochus هذاك تعرفها يقول لك انت باغ اكزومبل تتفاهم مع عبد ياسر تلقى روحك متناسق معاه عندكم الشيمي مع بعضكم تدخل فيها فيزيك وحكايات دي لوا. اي سي با ترو مون فور انا الحق يعني ما مي il paraît que c'est vrai. ما لقيتوش في الكتب هذا ما لقيتهمش. لا مي بالحق نعرف برشا عباد qui sont tellement dedans يعني vraiment ils y croient beaucoup يقول لك عندنا طاقة هكايا ودونك ويمنوا بها برشا. Je ne sais pas. Moi, je suis plus, je suis une scientifique. Et c'est ce que j'adore. Et je vais faire le raccord ici que j'allais faire. Vous savez, les terrasses, c'est cool. On invite des gens d'expertise pour parler vraiment de leur domaine d'expertise. Donc, c'est la communication, tawassul. Et moi, je veux vraiment, c'est-à-dire faire la liaison entre l'impact, une bonne communication, l'impact économique à la société ou النقطة اللي باش نزيد أنا كل الماركتينغ et la vente. كنت نجم tu enrichis un peu cette chose, c'est très lié. يعني اليوم pour pouvoir vendre, on est amené à communiquer. Et on ne peut pas les séparer. Et finalement, quand tu dis la vente, c'est quoi? Peut-être le mal التقليدي اللي كنقولوا عبد باش يبيع ولا c'est un commercial باش يبيع لك un produit ou un bien, voilà, un service. Mais Lyoum, tout est à vendre. Lyoum, on va vendre nos solutions. Je vends mes idées. Je me vends. Ça me prend une filme, mais on dirait je suis un produit qui va se vendre sur le marché aujourd'hui. Branding. Voilà, صحيح. قبل نعرفوا l'entreprise هي تصنع حتى كعبة يغرد باش تسوقها يلزمها تعمل لها يعني campagne publicitaire ou les affiches باش تعرف بها. اليوم pareil, moi dans mon domaine ou أي إنسان فينا وحتى راهو اليوم les diplômés ولا les étudiants ولا كل واحد dans son domaine à lui كيفاش باش يعرفوه كيفاش العباد باش تعرفوا. Donc il est amené lui pareil à se vendre. Et quand il va se vendre, il va vendre ses compétences, ce qu'il est capable de faire, champ et bien. اليوم دونك ما نحكيوش كان على نحكيو على البيرسونال براندينغ دونك كيفاش والا بالفرنسي ما عادش نحكيو كان على الماركتينغ نحكيو على الماركتينغ دو سوا. Comment je me vends moi en tant que personne experte dans un domaine particulier كيفاش باش نعرف بروحي que ce soit اليوم نستعملوا برشا في الانترنت ولي ريزو سوسيو انا ديما نقول لهم الكوميونيتي هذيك الكل تتبع فيك صحابك ومن بعد شويه بشويه quand il aime ce que tu fais il partage des لغة البارتاج partager et par la suite comment les gens partagent et pourquoi ils partagent. Il y a beaucoup de détails à l'intérieur. Oui, tu trouves l'essence par la vente et la communication. Tout à fait. يعني اليوم أنا باش نعرف بروحي, je dois me faire connaître. لازم العباد تعرفني. Donc أنا باش نقعد أنا je partage des publications, mais aussi j'ai intérêt à me faire reconnaître. يعني العباد يوليو il me recommande على ذاك أنا كي نعمل partage. ها عرفني صبري, mais صبري il va partager mes publications parce qu'il me reconnaît dans ce que je fais. Tout à fait. Ou il me recommande carrément. Tout à fait. Donc ça c'est le top. يعني اليوم كي نخدموا, on a dit mais je le conseille à tout le monde, نقول لهم ayez un usage intelligent
اليوم des réseaux sociaux علاش هما موجودين هيك نستعملوهم d'une manière intelligente باش نزيدوا نعرفوا برواحنا واي انسان راهو كان انا شوي demandeur d'emploi عندي ان بروجي عندي فكره نخدم في entreprise شوي ان salarié peu importe اليوم نعرفوا برواحنا خاطر quand le veuille ou non اليوم في المارشي il y a énormément de concurrents كل واحد في دومين وكان يتلاقى شي من وسائل نلقاو برشا عباد عاملين قرايتنا احنا شنو باش ندلوا اليوم على كومبيتونس تكنيك ولا هيك شنو الدبلوم اللي قريت بيه جيت تلقى ماكش وحدك قبل كانوا فيل توا تبارك الله دونك سامحني كي قصيت عليك الناس سي ريلاسيون افيك ليكونومي العباد اللي تبكي على الشوماج جو بو مانيش نخدم والكل مي يفو ا سيغتان مومون رامني لو سوا ا ان اوت نيفو وهذا يصنع فيه الكوميونيكاسيون فوندر سي سكيلز سي هابيليتي لي سوفت سكيلز اللي كنت تحكي عليهم قبيله et la communication le vente et le marketing شنو الفرق ما بين الماركتينغ والفونت سنة هو راهو اليوم le marketing c'est un ensemble d'actions منهم la vente d'accord donc on fait la distribution fait la communication fait le marketing فما la communication فما le choix des prix l'emballage نتاع البرودوي donc كيفاش باش نقدم انا برودوي له هو الماركتينغ هو التسويق كيفاش انا باش نسوق فوالا كيفاش اليوم انا ماركت دونك فوالا كيفاش انا البرودوي صنع في لونتربريز كيفاش باش نسوقوه d'accord donc التسويق il suffit pas le contact باش نبيع لك donc le commercial باش يتقابل avec le client mais il y a des actions qui sont derrière il y a le nom de la marque il y a la confiance qu'on doit installer il y a la crédibilité نتاعنا donc il y a plusieurs actions اليوم كل واحد فينا مطالب باش يسوق aussi لذاته باش يحكي على روحه دون مانيير ديما نقعدوا انتيغر رانا متواضعين ومانيش سامحوني في الكلمه اون فا غيان انفونتي مانيش باش نكذبوا على العباد نسوق الحقيقه نتاعي خاطر كان انا نجم نسوق ونكذب عليك باهي انت تو فا امبرسيوني وتقول لا جو في لا سويفر مي تو تار باش تفت ان العبد هذاك راهو الى مونتي كيلكو بار ولا الى تريشي دونك بيان ايفيدامون كي نخدموا الماركتينغ لازمنا نخمموا ديما سور لو لون تيرم كيما انت باش تمشي فيزيون صحيح كيما باش تشري باغ اكزومبل صابري انت تليفون ينجم هكا لو فوندور عملهم لك الكل دونك il t'a convaincu parce qu'il a une force يعني دو مانيبيولاسيون تنجم نوع صحيح تعرفت الكلمه فيا والله العظيم والله سي لي شيء سي اون فورم دو مانيبيولاسيون خاطر استغل certains arguments soit dans l'émotion soit je sais pas il a détecté un point faible عندك العبالي انت تشري لو برودوي تفرح شوف كو ابري 3 mois après ولا ساعات دوما نروح للدار نفط اللي تغشيت فك البرودوي اي بان il y a une rupture de confiance مع le vendeur هذيك ولا le commercial ولا la marque الكلها la relation elle s'éteint ou elle prend un autre axe نتاع agressivité de frustration صحيح شريت من عندك مثلا برودوي تيل وفي الاخر نلقاه باغ اكزومبل حدي برشا فلوس ان انفستيسمون باغ لا سويت ça n'a pas donné faut les frustrations et émotionnelles زاد كيف parce que c'est comme si je me dis كان قلت pourquoi j'ai fait ça فهمت c'est vrai communication avec soi ouais dans la vente et le marketing les décisions d'achat et tout tout à fait كيما نجم c'est profond اي ما قلت مش حاجه سهله ضرنت الحكايه ممكن كاين كي نعمل فورماسيون كوميونيكاسيون يسخايبوني باش نقول لهم اقف هكا واعمل هكا واضحك هكا كي نعديو ساعات دو جور دو فورم يقول يا هذا كلها بحر هذا نقول لهم لا سي توت اون سيونس qui est liée aux sciences humaines, aux sciences du langage, aux sciences de gestion aussi. عندنا مثلا كيما نحكي لك ذكرت اكزامبل احنا اليوم في المارشي باش تشري كعبه يogurt ولا باش تشري اي برودوي يونا تيلمون يعني انا ساعات ما نجيش كعبه يogurt خاطر هي بالذات ياسر بنينه يونا موجودين لي كونكورون لي كونكورون شنو الكريتير شنو هما لي كريتير اليوم باش عباد تقول الفلوس alors que c'est pas toujours le prix qui fait la différence ساعات تمشي ترجع لنفس البلاصه خاطر لو فوندور il est souriant خاطر لاكاي محلاه خاطر كي فما سيرفيس ابري فونت العباد ils vous ont suivi وهزوا عليك تليفون وكلموك خاطر لا كريديبيليتي دو لا مارك صدقتها ولقيتهم كي انت استحقيت لهم دونك مانيش نبيعوا كان في لو برودوي في حد ذاته اليوم من اصعب الحاجات هو لو سيرفيس ابري فونت سي لو باكاجينغ الكل قص على كلامك بالعسل انا جو سوي اون مود سوفرانس على السيرفي عايشك فريمون في تونس on a du mal avec cette notion de service de qualité vers les élèves. سامحوني كاين ثما des gens qui sont pour qui يعطيو جهدهم كل يوم vraiment pour offrir un service de qualité mais je suis en mode souffrance mon émotion maintenant c'est de la frustration كأني نشوف اللي الناس ils sont juste à côté vraiment de faire un service عادي
Je suis désolé. Je suis très d'accord avec toi Sabri. Juste أنا كنت كمواطنة وكمستهلكة عادية وككليونت حتى أنا جو بارتاجي سيت فرستراسيون. اليوم الفرستراسيون تاعي انا نقصد شويه كسنان برهومي علاش خاطر وليت نخالط فيهم العباد هذوكم اللي يخدموا في السيرفيس وليت نعملهم في دي فورماسيون وقربت لهم ونسمعهم او اوسي سي دي بيرسون كي سوفر مانيش ندافع راهو لا على الكليون لا على لا سي دي بيرسون اوسي كي سوفر خاطر لو كليون اوسي يجي انورميمون افيك مشرجي نجي مشارجي باسكو انا بوكو دو بريجوجي وباش نمشي للبلديه سي سور باش يقول لي ارجع غدوه اي انسي دو سويت وهو زاد راهو اللي يخدم ورا الكيشي ولا لو كوميرسيال ولا توت لي بيرسون كي سون ان كونتاكت ديريكت افيك لو كليون حتى هما مشارجين موا نقول هي تنقصوا شويه كل واحد ينقصوا شويه فوالا اي سي امبورطون ديتر بلوس دون لا كومبريهنسيون دون لومباتي نسمعوا بعضنا اكثر مش لازم زاد انا ككليون كل شيء نعارك عليه وزاد هو راهو يعني qui est au service des clients يكون aussi plus à l'écoute plus calme. Il faudra les former ces gens-là. في بالك برشا عباد يخدموا في les postes ils n'ont jamais été formés. Le métier de vendeur normalement avec tes compétences et les gens معنا بالحق سند tu devrais vraiment être toujours en mode boucle formation خاطر pas seulement dans le monde administratif tourisme le téléphonette on a des entreprises multinationales اللي جايين من برا où ils offrent vraiment un service de qualité في تونس مي تونس avec le service والكل تعرف الوان شوت ديل نبيع لكم بعد يا ربي ما نعرفش نشوف c'est catastrophique et pourtant on parle des règles vraiment un client qui est ambassadeur de la marque dans le marketing c'est que lui هو باش يسوق البرودوي نتاعك والكل اليوم انا نسالكم تعرفي انت مثلا عمرك شي قابلت لو بي دي جي نتاع سوسيتي اكس ولا اي on les voit pas mais on voit qu'elle fait l'accueil عندي كونتاكت اكثر مع العباد اللي في لاكوي هذوكم ولا مع لاجون دو سيكوريتي اكثر من العباد كي سون او بلاسي دونك هذوك من عليهم عندنا راهم هما يسون لا فيترين دو لا مارك يسون لا فيترين دو لونتربريز سي امبورطون دانفستير ان او دو لي فورمي دو لي بريباري حتى نخدموا لهم جيستيون دو ستريس خاطر سي دي بيرسون اوسي سي انكرويابل جيستيون دي conflits des relations toxiques tout ce qui est toxique vraiment avec le bouclier émotionnel moi je l'appelle alors que ساعات العباد هذوكم ils sont recrutés sans avoir une formation adéquate. والله سمعتها والله يخدموا فيها ساعات خاطر ما لقاش خدمه دونك هو خدم في الاكاي ولا خدم الوغ كو لي عباد هذوكم عندهم اون ميسيون تري دور والله وخدمتهم ياسر صعيبه مساكن تري ديفيسيل خاطر كل يوم راهو يجيهم هما تكسيست بالله تكسيست مساكن والله سي دي جون كي شوف انا يعني كيما قلت لك وليت نخالطهم وليت حتى انا بيجي تبدلت خاطر وليت نفهمهم اكثر parce que c'est des gens qui sont en souffrance toute la journée réellement. Donc tu es toujours en train vraiment de former ou تخدم avec des organismes هذيك حتى vraiment je vais pas citer mais الكل تخدم مع des équipes sportives تخدم مع des entreprises ماركات كبار تبارك الله sans faire de publicité je vais pas les citer معناها et c'est-à-dire tu les invites à rentrer dans le monde des bienfaits de la communication. اليوم heureusement كما قلنا قبل في l'éducation فما cette prise de conscience de l'importance de la communication اليوم الحمد لله secteur public et privé, les ONG, la société civile, elle est très يعني sensibilisée à l'importance de la communication. Oui. Donc il y a beaucoup de demandes, alhamdoulilah, يعني ويحبوا يتعلموا ويحبوا يعرفوا. Mais نجي نقول l'action الحقيقة وحدها في الكوميونيكاسيون نهارين formation. D'ailleurs نقولوا لهم. أنا باش نقول لكم 2 jours de formation. Il faut pas croire que demain vous allez être d'excellents communicateurs. Il faut énormément d'implication de la part des participants, de la volonté. Et de conscience et vouloir. Hein. Ou dans la masse خاطر انت entreprise ساعات يجيك l'équipe نتاع middle management احنا نقولوا وهو le principal décideur dans l'entreprise il ne suit pas de formation ساعات انت تعلم les participants يقول لك اي مادام احنا كي باش نرجعوا للانتربريز هاو عرفنا يحكي هكا هاو عرفنا يكش هاو دار شو. Donc idéalement, c'est toujours de commencer du haut de la pyramide vers le bas. Très important ce que tu dis, Sané. Wallah, très important. Des modèles. Je l'ai vu vraiment dans la réalité du marché. C'est incroyable. Ouais. Et ça prend vraiment beaucoup d'envie de créer du changement. Et le mot changement, il s'implique ici. Parce que tu es une créatrice du changement, toi aussi. ربي تستر سي قبل حكينا على الميسيون réellement c'est ma mission. واكثر حاجه انا اليوم فرحانه برشا بخدمتي في لي انتربريز مي سورتو اكثر حاجه qui me touche هي de travailler avec la société civile. C'est des missions très différentes parce que يخليوني نقابل عباد très vulnérables
qui sont ça en marche, qui sont en difficulté. C'est à ces personnes-là que j'assure des Bravo. formations. Et là, c'est des missions عندي spéciales. نمشي لهم لاخر الدنيا نبدا باش كنت بالفرحه. في صفاقس انت نمشي ديرنييرمون البلايص الكل Partout donc, الحقيقه اي ما يقلقنيش يعني نحب نمشي. دونك بالعكس نفرح بميسيون لبرا كو في تونس خاطر نحب نوصل للعباد اللي نو با يو سيت شانس بتتخ ما قراوش بتتخ ما عندهمش هما حكيت على المسرح قبيله ما عندهمش مسرح ما عندهمش فين يتفرهدوا ما عندهمش ان بو دو ديسبوار ولا دي ميساج بوزيتيف دونك انا هذيك سي مون فري ديفي دونك مون ريف سي ديتر à 100% dans ça. Magnifique, vraiment كي تحكي مع expert dans le domaine ما تشبعش بالكلام نتاعو mais on doit respecter les règles نتاع tournage et création de contenu, c'est un autre carré والكل. Bref, donc نكملوها dans le cadre d'un café. Et ça c'est exact, bien sûr, à tout moment, volontiers. Je suis ton homme, à tout moment. Donc, on a parlé vraiment, c'est-à-dire de la relation de la communication avec la vente et le marketing. Tu as parlé de confiance, c'est vraiment un axe très important. Donc, on va, c'est-à-dire aller dans un autre décor. On va te faire découvrir le petit bijou caché, M'tarrihat le bled, une des créations de Monsieur Lassaad Zoueri. Excellent. Et on va continuer avec un petit cadeau. Les Nes, les Tasmafina, restez à l'écoute pour la prochaine partie. Sané Barhoumi, docteur, elle va vous donner vraiment un petit cadeau. Suivez-nous. كيفاش انا نوصل لغايه جبل تتكلموا 55 باهي ساتور هي نتاع بسيكولوج امريكان اه 240 واو مالا جو نايس اوكي جود عجبتني c'est pas exact يعني la communication mais science exacte يعني حتى le décodage نتاع le langage du corps